Wel, CFfI Sir Gâr, llongyfarchiadau chi yw enillwyr yr Eisteddfod leni, a hefyd yn gwesteirio hi flwyddyn nesaf. Sut deimlad yw e? Fi'n teimlo'n gret. O'n i wedi ennill hwn ers blynydde mawr, ers 10 blynydde. A mae'r gwaith wedi mynd mewn i hyfforddi ac i gael pobl i gystadlu yma. Fi'n lwcus y Sir Gâr, mae'r Eisteddfod yn cystadlu poblogaidd iawn. Mae fe dros ffidiau. A mae jyst y safon yn codi blynyddoedd, a ni ffynedd yn dathlu 70 yn hwn i gynger. Mae hwnna jyst yn ysgogi mwy o aelodau i ddod, fi'n credu. A pa fath o uchafbwyntiau chi wedi gweld yn ystod y dydd heddi? Wel, lot o uchafbwyntiau. Ond y peth pwysig am y Eisteddfod hon, mae'n cyfle i bawb ddod i'r llwyfan, does dim rhagbrofion i gael yma. A mae'n jyst rhywbeth lle pobl fydd yn arfer cystadlu ar y llwyfan i'r maint yma o gynulleidfa. Mae'n jyst rhoi rhyw gwefr, achos chi'n gweld pobl yn datblygu o fod yn oedran dan 15 i nawr. Mae'n wych. Odi, na, pobl felly sy'n dod wedi mynd mas yn Cragen fwy nawr yn dod i gystadlu yn yr Eisteddfod Ffermwyr Ifanc Cymru. Edrych mlaen i wasteirio nesaf.